Nǔ e xójlázɔ́watɔ́ lɛ́ɛ wlán é. Nǔ e yě wlán tɛnmɛ tɛnmɛ bó ɖe tɔ́n ɖo azǎn élɔ́ gbe é. Sinsɛnxwéná kówún tɔn dó fɔngbe mɛ. Xójláwéma kówún. É nyí ayǐ hɔ́n gbɛ éyɛ́ ja nǎ we gbé bó ma ná we dó alɔ gúdo ǎ, bó ná we kpíkpé tɔn lě bɔ a hɛn wun ɔ́, nǔ e yí sín mɛ lɔ mɛ ɖo hwe éyɛ́ glɔ́ é ɖě ɖe ǎ. Dah Hong Sin ɖɔ mɔ̌ din e mi ɔ́ kanbyɔ́ miɖée ɖɔ nǎ mɛ alɔkpa tɛ́ ka wɛ jí? É ɖo azɔ̌línú, vǐ e mǐ nɔ ji é wɛ a, asi e mǐ nɔ da é? Akwɛ́ e è nɔ ɖó, ya e è nɔ ji é? Nǔ e vɛ́ ko nyí nǔ ɖo gbɛ éyɛ́ mɛ fí bɔ è mɔ ɔ́ sɔ́ kwɛ́ dó xɔ ǎ bɔ ayǐ hɔ́n gbɛ ɔ́ jɛ́n ɔ́ ná mɛ bǐ xó ɖɔ wɛ un ɖe. Ényí ɖɔ Mawu ná we lě bó ɖo alɔ sín wú jɛ́n nyí ɔ́, nǔ ɖě nɔ xo ya fin do. Hwi ɖésúnɔ mɛ tɔn dó vɛ̌ ná bó sɔ́ xo kɔ́ ná jɛ́n ná nyí nɛ́. É wú wɛ zɔ́n bɔ a ma co jo ǎ nú, bónú mɛɖé nɔ ba wunvo we bó dó kɛn we ɖó nǔ e gbɛ ná we é wú hǔn, ma ɔ́ li ó bó tunwun ɖɔ kɛn énɛ́ kún xwe xɔ dó xɔ ɖě mɛ ó. Nya nɛ́ mɛ e lɛ́ɛ jake kléwún nyí bɔ un gbo bónú mi kú dó taátagbe azǎn 3gɔ́ xwejísun xwe 2026 xwe mɛ mǐ ɖe é tɔn. Xójláwéma lɛ́ɛ e wǎ sɛ ta kplé ɖo fí é. National News 24 wá mɔ ɖɔ mɛ jí. Tɛgbɛ è nɔ ɖo ahwan fún wɛ có ɖe foto lé jí. Ɖó tɔn gbɔn yɛ kan. Opération Mirador e ahwanfuntɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ zé ɖó te, lo dó ɖo zalixá e da cíxótɔ́ nǔɖé gótegó tɛɖótɛɖó lɛ́ɛ ná wɛ é mɛ dɛn ɔ́, yǎ ahwanzɔ́watɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́ tamɛ wɛ yě gba, lo mɔ ɖɔ é kún nyí sotú kɛ́ɖɛ́ è nǎ hɛn ó, ɖɔ sɔ hɛn toví tosi nǔ wa bɔ toví gbɔ fin ɖ'é mɛ sín walɔ nɔ ná tíin ɖo titomɛ yětɔn lɛ́ɛ mɛ lé jí. Hǔn hwe énɛ́ tɔn mɛ dɛn ɔ́, ahwankpá Benɛ́to mǐtɔn tɔn ɔ́, tɔkunkun kpódó azɔ̌mɛxwé xɔ ɖé lɛ́ɛ kpán tíin din bɔ é gba ɖo totaligbé dɔn. Le Chasseur Info wá ɖɔ lá adingbanɖótɔ́ wɛ mɔ nɔ ylɔ́ mɛ nyí, ɖɔ toxo e mɛ ahwankpá Benɛ́to mǐtɔn tɔn wa sɔ hɛn mɛ sín azɔ̌ mɔ̌hun lɛ́ɛ ɖe wɛ nyí Kouandé kpódó Kérou kpán lé jí, bɔ nǔ e ɖɔ mǐ ɖe din é forage kpódó salle de classe kpán gěgé tíin bɔ yě wɛ nyí tɔn dɛn, bɔ toví tosi xá énɛ́ lɛ́ɛ mɛ tɔn nyí mimɔtɔ́ din lo ná jɛ zǐnzán jí lé jí. National News ka ɖɔ lé hɛ̌nhɛ́n ɖɔ yě ahwanzɔ́watɔ́ to mǐtɔn tɔn lɛ́ɛ yě ká tɛ́nkpɔ́n tawun mɛ jí. Lé é kún nyí kanlin aya mlɔ́ wɛn bó lɛ́ hɛn vǐ akpá ó, bɔ nǔ ɖěvo gbe émí lɛ́ɛ ná dó yě wɛ nyí ɖɔ ahwankpá Benɛ́to mǐtɔn tɔn kpódó Awɔnlin to tɔn kpán ɔ́, nukún mɔ jɛ ɖo mɛ yě we lɛ́ɛ ɖó ɖɔ terroriste hwan éyɛ́ wá é, nǔ wa ɖó kpɔ́ alɔ ɖo alɔ mɛ jɛ́n yě sixú nɔ, lo ɖu mɛ lɛ́ɛ jí din bɔ lě e è nǎ wa nǔ gbɛn din bɔ nǔ wa ɖó kpɔ́ ná tíin ɖo dogbó Awɔnlin to ɔ́ kpódó Benɛ́to mǐtɔn kpán kpó kɔn bɔ è nǎ sixú mɔ tɛn ogló yě nǔɖé baɖa bó ɖo terroriste lɛ́ɛ zán ahwan ɔ́ jí é ɔ́, yě sɔ́ nǔ tɔn din lo xo kan tɔn bɛ́ mɛ ɖésúnɔ. Décryptage Info wá ɖɔ lé nǎ nyɔ́ ɖěvo e kan xo wɛ é ɖe dɛn ɖo azǎnví lɛ́ɛ mɛ wɛ nyí ɖě wa nǔ gbɛn bɔ sɔ́mi sɔ́mi togán tɔn e jǎwe é jɛ hǔn gbe lo jɛ gan gbe, bɔ nǔ xo dó nǔ wú ɖěbǔ ɖe ǎ. Có nú nǔ kan nyí mɔ̌ ɔ́, mǐ ɖɔ nú we sezɔ́watɔ́ lɛ́ɛ wɛ nyí ma nɔ ɖe kpo, ɖó xó e nɔ gosín nu mɛ azin e nyí bó jɛ kɔ́ mɛ bó gba ɔ́, é sɔ́ nyɔ́ bɔ yǎ hǔn. Yɛ kan éyɛ́ mɛ ɔ́ nyɔ́ xó ɖɔ, lo nyɔ́nu kɛ ɔ́ tunwun nǔ e ɖɔ dó to jí, bɔ é hɛn fífá wá nú to e jɛ xá ɖɔ mɛ e ɖo ɖɔ nú we sezɔ́ wá sín ali lɛ́ɛ ní tunwun ɔ́. É zɔ́n bɔ agbaza nɔ kpé nukún dó azɔ̌ ɔ́ nú HAAC xwé, ée nú mɛɖaxó Édouard Loko kpacɛ ɖó nɛ́ é. É kpódó alɔgɔ́ OIF sín mɛ lɛ́ɛ tɔn kpán dɛn ɔ́, yě zé ɖɔ nú we sezɔ́watɔ́ lɛ́ɛ kplé bó tínmɛ nǎ ɖaxó sín nǔ wa ɖokpó ɖ'ayǐ, lobo bló, bó sixú mɔ tɛn ɔ́ ɖe ɖokpó ɖokpó yětɔn e wá nǔ wa dó mɛ lɛ́ɛ ɖó ali jí nú xó e nǎ nyɔ́ bó ɖɔ ɖo azǎnví lɛ́ɛ mɛ bɔ xó zɛ vɛ̌ɖɛ́ ma ná tɔ́n ɖ'é mɛ ǎ lɛ́ɛ jí. Mɔ̌ wú wɛ L'Affiche du Jour ɖésú mɔ bó wlán: Couverture médiatique des élections générales de 2026 au Bénin. La HAAC, avec l'appui de l'OIF, renforce les capacités des journalistes. Hǔn è dó gǎngǎn jí nú ɖɔ nú we sezɔ́watɔ́ lɛ́ɛ nú húzúhúzú ní tíin dó ɖagbe jí ɖo azɔ̌ ɔ́ kɔn nú sɔ́mi sɔ́mi e ɖo nukɔn jǎwe lɛ́ɛ é. Mɔ̌ nyí gbɛn nǔ ɔ́ ɖe nɛ́. Le Patrimoine wá ɖɔ lé mɛ ɖěvo e ɖo húzúhúzú ba wɛ din ɖo ninɔmɛ tɔn lɛ́ɛ mɛ ɖo Davigǎn xwé dɔn é, é wɛ nyí mɛɖaxó Candide Azannaï é jí, ɖɔ sín sun ko yi nabí ɖé, ée è sɔ́ mɛɖaxó Candide Azannaï ɔ́ sɔ́ yi glɔ́n dó Davigǎn xwé ɖó xó ɖé wú bɔ xó énɛ́ ɖo yě gǎn hwɛɖɔtɔ́ lɛ́ɛ sín nukɔn bɔ yě ɖo zali ná sín tɛgbɛ nɛ́ é ɔ́, ɖɔ mɛɖaxó Azannaï ɔ́, ayi ma sɔgbe ná nɔ e wlí bě sɛ́ dó gokan mɛ wɛ. Lé gbɔjɛ́ xɛ́n kún ɖe ní ɖo gankpá ɔ́ mɛ dɔn ó, bɔ è nɔ ján gan n'i bɔ é nɔ nɔ xɔ mɛ sín zǎnzǎn káká bɔ zǎn nɔ kú bɔ ayǐ ɔ́ ɖěvo nɔ lɛ́ hɔn lé jí. É kún tlɛ ɖó gbɔjɛ́ kléwún ɖokpó lě, bó ná zɛ hwɛ ɔ́ bló ganxixo ɖokpó ɖé bó dán afɔkan mɛ, ɖi lě e è nɔ bló gbɛn nú gantɔ́ ɖě lɛ́ɛ ó lé jí. Fí e è lɛ̌ sɔ́ mɛɖaxó Azannaï ɔ́ ɖó ɖo gankpá ɔ́ mɛ dɔn é, é cí ɖi mɛɖaxó ɔ́ mɔ zanjɔ zan ɖě jí bó ɖo dǔdɔ́ wɛ ǎ bɔ ayǐkúngban xóló wɛ nɔ dɔn. Hǔn ninɔmɛ e nya toxóɖɔtɔ́ ɖaxó mɔ̌hun ɔ́ ɖe ɖo dɔn é, é kpa gigo nú Mawu ɖěbǔ ǎ wú wɛ zɔ́n bɔ vǐ tɔn kpó asi tɔn kpó hɛ̌nnumɔ tɔn lɛ́ɛ bǐ wá ɖo vo tɔn ɔ́ sa wɛ bɔ mɛ ɖé sín hwɛmɛtɔ́, avocat e nyí mɛɖaxó Azannaï ɔ́ tɔn é lɔ wá hun nukánfló tɔn do tɔn kpó aga tɔn kpó lo ɖɔ ninɔmɛ e è hɛn ɖó é kún nyɔ́ ɖěbǔ ó, bɔ é byɔ́ ɖɔ lé yě sɛ́nzɔ́watɔ́ lɛ́ɛ, yě ní ba ayixa dó lo ɖyɔ́ ninɔmɛ tɔn lé é ka ná nyɔ́ kpɛɖé lé jí. Labu sɔ́ lo ka ɖɔ lé hɛ̌nhɛ́n, lě e é ko nyí gbɔn bɔ azɔn mɛtɔn mɛtɔn nɔ kplá mɛ wá dotóxwé. Daví gǎnxwé ɔ́ lɔ xó mɛtɔn mɛtɔn wɛ nɔ dɔn mɛ hɛn yi lé jí, ɖɔ toví ɖokpó kpódó azɔ̌ wa ɖo zogbɛ́n hlɔ́nhlɔ́n xwé SBEE xwé tɔ́ we tíin dɛn bɔ è ɖo ɖiɖɔ din ɖɔ è nǎ sɛn gan nú xwe ɖokpó ɖokpó atɔ́ɔ́n, bɔ nǔ e sín gan sɛn gbé yědɛɛ ja é nɛ́ nyí ɖɔ Ajíska yědɛɛ nɔ bló, lo bló alɔví wǐti, bó nɔ́ fin zogbɛ́n hlɔ́nhlɔ́n courant bó zán ɖo tokpɔnla Ouidah tɔn mɛ dɔ̌n é nɛ́. Vol d'électricité à Ouidah. 5 ans de prison requis contre un abonné et deux agents de la SBEE/2E. Hǔn fínɛ́ din ɔ́, é ko nyí ɖɔ vɔ̌núbatɔ́ vɔ̌ jɛ́n nɔ jɛ é. Yě kpódó sɛ́nzɔ́watɔ́ lɛ́ɛ kpán è nǎ xo d'é wú ɖo dɔ̌n ɖo gbɛmɛ bɔ alɔ ɖé è nɔ dó ɖu nǔ énɛ́ ná è nǎ dó ɖu ná. L'Indépendant ka ɖɔ lé nǔvɛ́númɛ wɛ ka nyí ɖɔ káká mɛ jí, ɖɔ nǔ e jɛ ayisɔnmɔ azǎn 7gɔ́ wǒsun xwe e wá yi é tɔn, bɔ é nyí ɖɔ yě ahwanzɔ́watɔ́ toví tokɛntɔ́ fosú ɖokpónɔ ɖé lɛ́ɛ xo yěɖée kplé, lo fɔ́n gǔ bó ɖɔ mí ná zé sotú dó yi gǎn sín mɛ sí, bɔ nǔ énɛ́ ɔ́ sín yɛkan mɛ ɔ́, yě ɖó alɔ ahwangán ɖé lɛ́ɛ kpódó mɛ ɖé lɛ́ɛ kpán jí lo sɔ́ sɔ́ yi hwlá, bó glɔ́n yě nú ganxixo nabí ɖé có lɛ́ wá jó kan énɛ́ é ɔ́. Yě wá yi kan nǔ byɔ́ gbeyíɖɔ acɛkpikpa to mǐtɔn tɔn mɛɖaxó Wilfrid Houngbédji dó nǔ énɛ́ wú dɛn ɖɔ yě ahwanzɔ́watɔ́ to mǐtɔn tɔn kpó mɛ ɖé lɛ́ɛ kpó e yě ahwanzɔ́watɔ́ fanfún énɛ́ lɛ́ɛ yě ka wlí sɔ́ yi glɔ́n hwe ɔ́ nu lo zé dó otage mɛ é, ɖɔ acɛkpikpa to mǐtɔn tɔn ɔ́, é wá yi ɖɔ xá yě ɖo nyanɛ́ nyanɛ́ mɛ, lo cí kpɛ nú yě, cóbɔ yě ɖe mɛ lɛ́ɛ nyi te wɛ a, kabǐ nɛ̌ nǔ ɔ́ ka nyí gbɔn hwenɛ́nu bɔ è ɖɔ è wlí mɛ lɛ́ɛ, bɔ è ka lɛ́ wá mɔ yě é jí. Fínɛ́ ɔ́, mɛɖaxó Wilfrid Houngbédji ɔ́ yí gbe nú yě ɖɔ mɛ ɖokpó lě wɛ kún ɖɔ nǔɖé xá yě cóbónú yě lɛ́ jó kan mɛ lɛ́ɛ ó, ɖɔ négociation kwín tɔn kwín è kún bló xá yě mɛ putschistes énɛ́ lɛ́ɛ cóbónú mɛ e yě wlí sɔ́ glɔ́n lɛ́ɛ è ɖě sí lɛ́ɛ ɖo alɔ sín bǐ xwí jí ó lé jí. Le Béninois Libéré ka ɖɔ lé xɔ ó, è nǐ vɛ́ jó mɛ énɛ́ lɛ́ɛ dó ɖɔ fanfún sín nǔɖé kpo wɛ nyí bɔ è bló hwenɛ́nu, lo dó ahwi tomɛ lé jí. Amɔ̌ lé yě mɛ e nɔ nǔ énɛ́ nu lo bló, bɔ Pascal Tigri, é wɛ nyí ahwan nukɔn sín afanfún gbɛ́ta mɔ̌hunkɔtɔn tɔn nɛ́ é ɔ́, ɖɔ yě sɛ́nzɔ́watɔ́ to mǐtɔn tɔn lɛ́ɛ, gbě yětɔn mɛ yě jɛ din xɔgblí ɖɔhun, lo byɔ́ toví tosi bǐ ɖɔ è nǐ dó alɔ émí bónú è nǎ ɖó alɔ yě mɛ énɛ́ lɛ́ɛ dó ahwi tomɛ hwenɛ́nu, mɛɖaxó Pascal Tigri kpó ahwanta tɔn lɛ́ɛ kpán ɖɔ wɛ è ɖe nɛ́ jí. Ée alɔ vɔ̌ mɔ̌kɔn dɛn kpó wá é, ɖɔ toví e ná tunwun nǔ dó fí e Pascal Tigri ɔ́ ɖe é wɛ a? Éeǒ, yě mɛ ɖě ɖě gɔ́ n'i lɛ́ɛ ɖěbǔ wɛ a, fí e ɖokpó ɖokpó yětɔn lɛ́ɛ ɖe é, lo wá tínmɛ nǔɖé jí nú yě mɛ sɛ́nzɔ́watɔ́ lɛ́ɛ, bó wá dó alɔ yě bɔ è nǎ wlí mɛ énɛ́ lɛ́ɛ é ɔ́, akwɛ́ jí wɛ ɖokpó ɖokpó yětɔn lɛ́ɛ ɖe lé jí. National News wá yi xú dě dó fínɛ́ ɖɔ lé nǔgbó wɛ, ɖɔ mɛɖaxó Pascal Tigri gbe nyí adin lo yi mɔ ɛ ɔ́, mɛ ce Ajǎ lɛ́ɛ ma ɖɔ xó, è hó lé mɛ, bɔ akwɛ́ e ɖ'é mɛ kún hwe xwɛ ɖěbǔ ó ɖɔ livi ɖokpó ɖokpó 20, 20 millions de francs CFA wɛ zě ɖó te din ɖɔ mɛ e ná tɛ́nkpɔ́n dó alɔ mɛ, bɔ è nǎ ɖó alɔ yě mɛ putschistes énɛ́ lɛ́ɛ jí é ɔ́, è nǎ bɛ́ dó así nú yě bɔ è nǎ yi ɖu nǔ yětɔn fayika lé jí. Hǔn é ɖo mɔ̌ din hǔn nya ɖé agɔ̌ ɖu wɛ bɔ è dǒ cyɔ́ wɛn. Toví tosi azɔ̌ bɛ́, bó nɔ 20 millions ɖé wú nú mɛɖé din nú é ná yí hǔn. É bó yá wǔ bó jɛ Pascal Tigri kpó ahwanta tɔn lɛ́ɛ kpán gbé ɔ́ nya ɖé azɔn ɖokpó. Lo nú wɔ̌ títí ná wá kɛ́ su n'i bɔ mɛ e lɛ́ɛ gbɔjɛ́ mǐ gbɔ mǐ sɔ́ égbé tɔn ɖó fínɛ́ bɔ nɔví mitɔn Marius Salanon dá hɔn sí. Cancan gún can, bǒ ɖi gblé dó nú bǒ ná xɔ́sú hle hǔnmɛví. Nyɛ a ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ: Agbo lɔ gbagba zo wɛ nɔ nyí ca. É bó yi sɔ. Nǔ e xójlázɔ́watɔ́ lɛ́ɛ wlán é. Nǔ e yě wlán tɛnmɛ tɛnmɛ bó ɖe tɔ́n ɖo azǎn élɔ́ gbe é. Sinsɛnxwéná kówún tɔn dó fɔngbe mɛ xójláwéma kówún.